Thaum ub muaj ib tug tub Hmoob txom nyem, niam thiab txiv tuag tag los tsis muaj nyiaj yuav nyuj ua nyuj dab rau nws niam thiab nws txiv ces nws txiv thiaj li los tos nws tus poj niam mus ua zaub ua mov rau nws niam thiab nws txiv noj lauj. Ces nws thiaj xav tias, Txom nyem ua luaj no ces ntshe yuav tau mus ua zog no. Ces nws thiaj hais rau nws ob tug me nyuam tias kom ob tug me nyuam nyob es nws mus ua zog peb hnub ces nws mam los no ces nws thiaj mus ua zog lauj. Ces xav tias mus ua zog no tsis yog, lawv muab dag mus rau nyav noj xwb ces lawv muab thauj mus deb cuag cas ces thiaj mus txog ntawm ib lub tsev ces cia muab lawv pov lub tsev hauv ces nais nais tsav nkoj cia li khiav rov qab tsav nkoj los xwb lauj. Ces Looj Tuam thiaj nrog ob tug ntawd nyob, Looj Tuam mas Looj Tuam tsis lawb dab os, ob tug ntawd ces ob tug ntawd yog neeg lawb dab xwb lauj. Ces thiaj nkaum hauv. Ces lawv nkaum nkaum ib pliag no cas hnov qhov rooj qheb nrov dawg no ces, ub, cas tuaj tus poj nyav mas loj tsis loj li lauj. Ces cia li tuaj pom ib tug yawm thaub ces cia muab tus yawm thaub ntawd cam dam kiag caj dab noj lauj. Ces muab niag ntawd noj tag ces ho los mus yos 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 ces ub, yos tau ib niag thiab ces cia muab niag ntawd tom noj thiab lauj. Ces lawv yeej qhia rau nyav hais tias muaj peb tug no ces nyav muab niag noj tag ces nyav thiaj li los mus nrhiav ib tug ntxiv no cas nrhiav npaum cas los nrhiav tsis pom, nrhiav npaum cas los nrhiav tsis pom li lauj. Ces ntshe yog tsis tau lawb dab ces dab muab thaiv ces poj nyav thiaj tsis pom ces poj nyav yos tsis tau, poj nyav thiaj li ua siab mus tsev lawm. Es poj nyav mus tsev ces Looj Tuam thiaj li khiav tawm ntawm lub tsev ntawd los lauj. Ces nws thiaj li tawm los txog nraum zoov los xyov yuav mus qhov twg li lauj. Xav xav puag tim ub no cas muaj lub roob dub nciab nyob puag tim ces nws thiaj tias, Sim mus puag tim lub roob tid seb puas muaj kev mus tsev no ces nws thiaj mus puag tim lub roob lawm. Cas mus txog puag tim roob no saib no cas pom ib tug yawm thaub laus khawb khawb nas, thiaj mus saib zoo no ua cas ho yog nws txiv. Ces nws txiv thiaj tias, Me tub, cas koj tuaj txog qhov ko thiab os? Nws thiaj li tias, Txiv, twb yog tias tuaj mus ua zog no tab sis mas lawv dag xwb, lawv coj peb tuaj rau nyav noj xwb. Ces nyav muab ob tug tom noj tag ces kuv nkaum nyav mus tsev kuv thiaj tawm los tim no xwb os. Ces nws txiv thiaj hais tias, Li cas los koj tuaj ces mus nram tsev os, es koj niam thiab nyab nkawd nyob nram tsev, es kuv khawb nas tag no ces kuv mam los na no ces Looj Tuam thiaj los tom tsev los. Ces nws thiaj los txog nram lub tsev no ua cas pom nws niam tseem pub pub qaib, ho nws tus poj niam tseem khawv khawv ntxhib txhu ces nws thiaj khiav mus txog nws tus poj niam ces nws thiaj tias, Koj niam, cas koj los nyob qhov no xwb, kuv twb xav hais tias koj tuag lawm no ne. Ces tus poj niam thiaj li hais tias, Ob, twb yog wb tsis muab nyuj rau txiv nkawd es txiv los tos kuv los ua mov rau txiv nkawd noj xwb os, kuv thiaj los lawm. Ces nws niam thiaj li los tias, Me tub, txhob tu siab os, es koj twb tuaj txog ces hmo no pw ib hmos, tag kis mam li xa koj mus nrog cov me nyuam nyob. Ces tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, koj tuaj txog ib hnub ces koj sab sab lawm, los tsev los so hauv tsev os no ces thiaj li mus nrog lawv nyob hauv tsev lauj. Ces lawv noj mov tag ces nws niam thiab nws txiv thiaj tias, Tub thiab nyab, wb tsis zoo zog, wb mus pw, neb mam nyob ib pliag neb mam los pw os. Ces tias, Ua li os, wb los wb nkees thiab ces tej zaum wb yuav mus pw thiab os. Ces nws thiaj rau nws tus txiv tias, Koj txiv, koj puas tau sab? Yog koj sab no ces wb mus pw yom. Pw los pw ces thiaj pais pw lauj. Ces nkawd thiaj los pw, nkawd thiaj li sib tham sib tham ib tag hmo ces nkawd thiaj li tsaug zog lauj. Ces pw pw os, twb ib tag hmo dua lawm ces tsaug ib tseg dab ntub tsim los no, cas hnov tsw tsw pwm. Nws thiaj li saib ntawm nws ib sab no, ua cas nws tus poj niam tshuav ib pawg pob txha lawm xwb. Ces nws pw pw tsis tsaug zog ces nws thiaj li sawv los zaum ces tus poj niam ho hnov, tus poj niam thiaj li sawv los tias, Me koj txiv, cas koj tsis pw na? Nws thiaj tias, Twb yog zoo li nqhis dej no xwb os, rov qab pw no ces nkawd thiaj rov qab pw tsaug zog. Ces tag kis os, nws tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, koj nrog peb nyob tsis tau mog, koj rov qab mus zov tus me nyuam tsam ob tug me nyuam tos tos koj no ces nws thiaj tias, Koj niam, kuv tsis xav mus los tshuav ob tug me nyuam tsis muaj neeg saib, ntshe kuv tau mus kuv tau cia koj nyob, xyov kuv yuav ua cas koj niam. Ces nws tus poj niam thiaj tias, Koj txhob txhawj kuv mog, kuv nrog niam thiab txiv nkawd nyob xwb es koj kav tsij mus, kuv mam li xa koj mus kom txog tim roob ntug, koj mam mus es kuv mam rov qab los. Ces nkawd thiaj li mus lauj. Ces mus txog puag tim roob, paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab, lub rooj faib kiag ob sab ces nyias yuav mus nyias tiag, cas yuav kho siab luaj. Tus poj niam thiaj tias, Koj txiv, kuv xa koj txog txij no xwb, koj kav tsij mus mog, kuv xa tsis tau koj mus lawm. Kav tsij mus tu wb ob tug me nyuam, mus hlub wb ob tug me nyuam mog. Ces tus leej txiv tu siab ces thiaj li los muab nws nwj kiag, cim tus ntxhiab cia. Ces nws thiaj xav tias, Cia kuv muab koj tsaws kiag rau sab nraud seb koj nrog kuv mus puas tau. Ces tus leej txiv thiaj li muab nws rub tes rau lub rooj vag sab nraud los, o, cas zoo ib pawg pob txha xwb. Ces nws thiaj tias, Koj niam, koj nrog kuv mus tsis tau tiag tiag ces koj tsij rov qab mus koj mog, es kuv mam mus kuv. Ces tus poj niam thiaj rov qab los rau sab tom no lawm ces tus poj niam thiaj rov qab zoo li tus poj niam qub lawm thiab. Ces nws quaj quaj los thiaj ua ib siab los lauj. Los yog pos pos huab, rau qhov pos huab no ces nws los cas ho los tshwm ntawm nws tus poj niam lub ntxa xwb. Nws tus poj niam tus nees uas muab rau nws caij los los cas ho yog tus niag nees ntoo uas thaum ntawd lawv muab pov tim ntxa thiab xwb ces nws saib ces nws thiaj li los tom lub ntxa. Nws thiaj li los zaum xav tias, Nim nej hnub tuaj zov pawg av es yus tus poj niam nws twb mus nyob nws ib qho lawm, coj los nrog yus nyob los los tsis tau lawm ces zaum no ces yuav ib siab lauj. Ces nws thiaj yuav ib siab los tsev los cuag ob tug me nyuam lawm xwb. Los txog tom tsev no, cas pom ob tug me nyuam tseem ua si ob tug ceb muag zees. Ob tug me nyuam thiaj pom nws ces thiaj tias, Ub, wb ib los lawm, wb ib los lawm no ces dhia los ntawm nws txiv ces tus me tub ces dhia los khawm nkaus nws txiv kom nws txiv puag lauj. Ces nws thiaj ua ib siab los nrog nws ob tug me nyuam nyob ces tag li ntawd xwb thiab.